Ikaw, Ate Bella, magkano kota mo? Bye, ate! Hi, DR. Scorpio, hello. Hi, Bells. Lawrence, thank you, DR. Wala ko sa akin. Oo. Oo lang, nagbigay ko. Mas wala ko yung kiyang pamaran. Bigay ko mo. Etos na. Bigyan na ako. Brothers, I will end now. I want to be. Mo, ako na naman nag-support ka. Ako nag-support sa akin. Bye, Morales. Bye, Bes. Thank you, Morales. Tayo pero yun. Kunti pa tayong pagkain. At dito kayo ngayon. Nakakatagot pa. Yung pag-iibigan. Punta ka ba dito? Nakuha ang iyong kalooban. Yung gumagano. Nagdadala kayong dalawa. Ito na sa Lord. Bilis. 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 Bilis.